Уггар хьалха духар, гӀиллакх хӀун ду аьлча, и ваджиб хилар Ӏаврат дӀахьулъяр. Ваджиб хуьлу, суннат хуьлу. Ваджиб дерг муьлхарг ду? Иза шен бехке меттиг дӀакъовлар, зударшна юьхь ши куьг йоцург. Шайга бехке ю. Борша стаганна ваджиб дерг голера цӀанге кхаччалц, и вайна ма-хаъара ду. Делахь, тӀеюху хӀума елахь, халкъ юккъе, нахана юккъе а волуш лелаш волу стаг оьздангалла хила везаш ву. Цуьнан тӀеюху хӀума елахь, и цо дӀакъовлар шен борша стага шена ваджиб йолчул совнах меттиг елахь, иза шена тӀе кӀади тесна, кхиъ йоьхна, дӀакъовла еза цӀонгал лакхе а. ХӀунда аьлча зударшна юкъа вала а веза, эвла юккъе вала а веза, оьздангалла лелар бусалба стагана иза декхар ду. Делахь, ваджиб болу барам уггар хьалха и бу. ШолгӀа, дезниг, гӀиллакхаш хӀун ду тӀедухар. Зударша хаза и шайн хьиджаб олу цунах, жима шуьйраниг лелаяр. Дукха тӀех борша стеган бӀаьрг шайга тӀекӀалун болу, или хьоьжун болу, даг чу борша стагана питана хин долуш долу, вон ойла дагайогӀун долуш долу хӀума иштта духар ца хилийтар, дукха тӀелетта ца лелар, иштта бехкамаш бу. ТӀаккха стаганна бехкамаш, общий, юкъара массарна а бу уьш, уггар хаза гӀиллакхаш муьлш ду аьлча бедарехь. Шен къоман юкъахь бусалба динца догӀуш долуш духарра, юха оцу шен къоман юкъахь шен къомаца догӀуш долуш Ӏадате хьаьжжина духар хила деза. ХӀунда аьлча хьо кхечу къоман духар а доьхна веачи, адам хьох цецдер долуш, тамаш бийр болуш, гӀе хьо ойла хьох вочу агӀор ер йолуш бедарш. Масала, африканский духарш хуьлу, цхьа шуьйра хуьлу, тӀехьерчина хуьлу, Ӏаврат дӀакъевлина ма хуьлий церан боршнехан. Амма тамашийна духарш ду, шо мехкан духарш дац. Мавританерий, африканский цхьайолчу пачхьалкхаш духар, тӀе а дуьйгӀина, я ливийский, хьо кхин веачи, цхьа тамашийна шаьршош хьерчийна хьо веачи, адам ма гӀехьаш, Дела, хӀара стаг хьекъал долуш ван вуй те? ХӀо махка Кавказ духар ма дац цара, хӀо къоман духар ма дац аьлла хетар ду. Иза лардан дезаш ду, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь деана къамел долу дела. Иштта и белхаш ларбан беза, шолгӀа, юкъара гӀиллакхаш хӀун ду массарна, бедар аьтту агӀор тӀейогӀура. ТӀаккха аьтту агӀор куьйга хьаэцна, нуьйда елахь, аьтту куьйга дӀайуллуш, вета белахь, я хьостам белахь, боьллина дечиг дуккха а гӀуллакх тӀедухучу хӀуманна тайп-тайпана куцош хуьлу. Иштта духарра, оцу кепарра, аьтту куьйга, аьтту агӀор хьалхаяьккхина, иштта тӀедогӀура духар. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان يحب التيامن» аьлла-кх, аьтту агӀо хьалхаяккхар дезаш вара иза аьлла. «في تنعله وترجله», маша тӀейухуш велахь а, мас шаръеш велахь а, «وفي شأنه كله», берриге шен белхашкахь аьтту агӀор хьалхаяккхар дезаш вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха керла бедар тӀейухуш велахь, доӀа дар. Керла эцна бедар ю, тӀаккха: «اللهم إني أسألك خيره وخير ما صنع له». Везан Дела, ас хьоьга цуьнгара, хӀо бедарах диканиг, и шен дуьхьа йина йолчу хӀуманах долуш долу диканиг тӀейуха йина ю-кх, цунах диканиг доьху ас. «وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له». Цуьнан оцу бедарах вон долчух вонах ларло со. Иштта и шена йина долуш, и бедар шен дуьхьа йина йолуш йолчу хӀуманан вонах ларло со бохуша, доӀанаш ду, кхечу кепара а ду: «الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة». Везан Дела, хастам бу хьуна, хӀара бедар суна тӀе а йоьхна, суна и елла волчу, соьгара ницкъ а, сан аьтту а боцуш, и суна елла волу аьлла. Хаза иштта доӀанаш дича, тӀаккха «бисмиллахӀ» аьлла тӀейогӀура, керла бедар елахь, доӀа дар, керла бедар эцна, кхиниг велахь тӀейоьхна, цунна доӀа дар, тӀаккха: «عش سعيدا، البس جديدا، وعش سعيدا، ومت شهيدا», керланиг тӀейогӀийла ахь, аьхна хилла вехийла хьо, ирсе волуш вехийла хьо, Далла гергахь гӀазотехь волуш валар хилда хьан бохуш, хаза доӀанаш кхин пайхамар суннатехь. Иштта доӀа дар кхечо керланиг эццехь, ша эццехь шена и доӀа дар. ТӀаккха кӀай бедар. Иза еза ю. Иза бедарийн гӀиллакхаш ду. КӀай бедар лелаяр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀай бедарш шайн бедарех дикераш тӀе а йо, кӀай бедарш йо, шайн беллачарна кӀай бедарца марчо хьарчаде аьлла. Ткъа цундела уьш лелаяр, кӀай бедар лелаяр, иза суннат ду. Хаза бедарш тӀейогӀура. ЦӀена бедарш, хаза бедарш. ХӀунда аьлча шена Дала делла долуш долу ниӀмат шена тӀехь гучудаккха деза. ТӀаккха тиша бедарш а йоьхна, шен цӀенниг, хазниг йолчунехь лелар иза дика дац. ХӀунда аьлча Дала делла хьуна иза. Цхьа къонах веана пайхамар волчу мас шаръяза. Ерриг меш лелош хилла тӀаккха уьш, мохо ловзийна, йилаза, модаш вуьзна, дӀасакхийсина, яьржина мас йолуш. ТӀехь модаш иза коч йолуш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, корта билла хӀума дац хьан? Бедаритта хий дац хьан аьлла, бехк баьхна цуьнан. Цундела шен мас шарйина тойина хила еза дӀаниссина. ТӀаккха бедар цӀенниг хила еза, и боху маьӀна ду-кх цуьнан хаза. Бедар цӀенниг, хазаниг лелайора. Исраф ца деш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла шен даг чохь мискъал зарратал йолуш волу стаг ялсаманчу гӀур вац аьлла, цхьана сахьабичо хаьттина: «Я РасулаллахӀ, тхуна хаза бедарш ма еза, исбаьхьа хаза тӀеоьхуш товш бедарш ма еза, тӀаккха и куралла-м хир яц», аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله جميل ويحب الجمال». АллахӀ Дела хаза ву, хаза хӀума дезаш ву. Куралла хӀун ю аьлла, бакъдолчун инкарло ю аьлла, нахана хьагӀ ду аьлла. Цундела уггар йоккха куро бакъонна дуьхьал хилар, цунах ца вашар, Делан бакъонах ца вашар, цул йоккха куро цхьа а яц. ХӀара Дала хьанал дина аьлча, хӀара Дала хьарам дина аьлча, хӀара важиб ду, хӀара фарз ду аьлча, цунах адам деша ца хилча, Далла куро яр ду и гур хьалха. Кхераме стаг ву иза, бусалба динна куро еш ву, и ю куро. Хаза бедар йохур куралла яц аьлла. Цундела исраф ца деш, тӀех даьхний ца духкуш, хӀунда аьлча пайхамар суннате хӀун ду? Дер ду, бедарра механа дукха езниг ца эцар, амма хазниг, цӀенниг эцар. Иштта хаза гӀиллакхаш ду, тӀаккха бедар цӀена хилар, йиттина хилар, цӀена лела везаш ву бусалба стаг. ТӀаккха кхин цхьа гӀиллакх а ду и, цхьаболчара лелош хилла, цхьа мача а йогӀу. Иза чӀогӀа мегаш дац, пайхамар, Ӏалайхиссалату, ца магийна цхьана мачанца лела. Цуьнан дош ду, нагахь санна хьайн бахтар хада хьайна, кога тӀера мачаш тудуш йолу елахь, я кога йогӀуш йолахь, охьайоьжнехь, дӀаяьллехь, и бахтар тодаллалц шолгӀа мача тӀе ма йолахь. Иштта иза бусалба динан хазачу гӀиллакхех гӀиллакх ду. ТӀейогӀуш йолу бедар шен къомах, шен махкаца йогӀуш йолуш, шен бехк, Дала бехкийна йолуш йолу меттиг а, адамашна гергахь оьздангалла доцуш долу хӀума шен дегӀ тӀера гойтур доцуш кепара шен дегӀ дӀахьулдина хилар, цул тӀаьхьа цӀена йолуш, хаза йолуш, йиттина йолуш, кӀай йолуш, хаза бедарш тӀейогӀuna хилар, цӀена лелар, иза хаза гӀиллакхаш уьш ду-кх бедарийн. ТӀаккха пхьош а хӀокху куьйга хьакхавалла олу, кху метташ охьадолуш хилча борша стагана, иза суннат ду. Бедар иштта гоьллаьцна охьайолуш хилар, иза суннат ду. ХӀунда аьлча хеча, хечий коч йоьхчий жиммалла стаге хьажа, хьалхалера адам цӀена долчу хенахь, хечий коч, еха коч йоцуш, екъа хечийча коч йоллар, и чӀогӀа цӀармат инзаре гӀиллакхе хеташ ца хилла адам цӀена долчу хенахь, хӀунда аьлча хечий барт а, доьхкий кхераш гуш хилча, тӀаккха иза адамана дегаза хеташ, жирга хеташ хӀума хилла, хӀинца-м адам жимма кхечу агӀор ойланаш а хӀума хийцаелла делахь, дезниг, хазниг, цӀенниг и ду-кх. Талкъин олу цунах, вала воллуш волу стаг, са ийзош волу стаг. Са ийзош волу стаг, иза кхетам чохь волчу хенахь, цуьнга «Ла илаха иллаллах» олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дела: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». И «Ла илаха иллаллах» бохуш долу дош дагадаийта цуьнан. ХьагӀде и цунна гергахь боху маьӀна ду иза. «Ла илаха иллаллах», АллахӀ ала ца аьлла, иза аьлча кхин галдаьлла хӀума дац, делахь «Ла илаха иллаллах» ду пайхамар хьагӀийнарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и ала аьлла, юха и кхетам чуьра волий, юха-юха баха дезаш дац иза, цуьнга цкъа и дагадаийтинчул тӀаьхьа «Ла илаха иллаллах» ала бохуш. ХӀунда аьлча иза валарра халон чохь ву, са ийзош ву, цуьнга хӀара ала, важа ала бохуш, и баха йиш яц. ТӀаккха юха и кхетам чуьра ваьлла, юха метта веача, юха дагадаийта деза: «Ла илаха иллаллах» ала. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة». Шен тӀаьххьара къамел «Ла илаха иллаллах» аьлла са даьлларг мила велахь, ялсамани чу гӀур ву аьлла. Боккха Делан къинхетам бу иза, цундела и цуьнга алийтархьама и дагадаийта деза.